Hola, qué gusto verte. ¿Qué tal? ¿Todo bien? Quiero lo que me vas a contar. Mira, alguien me gusta y le hablo muy seguido. Me estoy enamorando, yo no lo hubiera querido. No sé, pero algo tiene, me llama la atención. Y no sé si ella le cause la misma ilusión. Cuéntame más. Cada cuanto la miras, por tu cara de alegría se ve que en verdad la admiras. Más que eso, sueño con darle un primer beso, pero sé que todo esto conlleva un proceso. Quiero invitarla a salir. ¿Y por qué no lo haces? Tengo miedo ¿A qué? a que me rechace. Inténtalo, puede que acepte la salida. Pero si pasa lo contrario, me sacará de su vida. Tal vez después te arrepientas de no haberle preguntado. Lucha por ella si la quieres a tu lado. Está bien, la invitaré, luego te cuento qué pasó. Gracias por tu consejo, mucho me motivó. Muchas veces te ilusionas, te enamoras de personas en quien no deberías fijarte. Te gusta ella o él, nada puedes hacer, pues a tu corazón no lo manda. ¿Qué sucedió? Te veo distraído, ¿acaso te rechazó? Te noto entristecido. No, al contrario, aceptó y salimos. Fuimos al cine y un helado nos comimos. Entre pláticas y risas le dije que era bonita. ¿Y cómo reaccionó? Me aclaró que no era una cita, que salía conmigo. Pero como amigos escuché un sonido en mi pecho, era mi corazón partido. Le dije que me gustaba. ¿Y qué te respondió? Que le gustaba a otro, y eso más me dolió. En serio lo lamento, no sé qué estés pensando. Descuida, yo sabía que me estaba arriesgando. Querer a quien quiere a alguien más es muy triste, por mi tonto consejo fue que la perdiste. Busqué amor en unos ojos que ni siquiera me miran. Bueno, yo sé de alguien que por ti suspira. ¿Qué? Muchas veces te ilusionas,